De biznesmenn Britanik pou bezwen pas ankor 2 semenn an detansyon lapolis, antretan ki lanket i fer dan alegasyon ki zot in fer frod lavaler 200 milyon ero. Apremidi, Lakour Mazistra ti aksepte demann prosekisyon pour ki sa en semenn ki sa de sispe in pase lo rimann i ganny prolonze. Zot avoka i dir ki son de kliyan in ganny anbete par en dimoun ki zot abitye fer biznes avek. Dapre dokiman Lakour, sa de zonm Britanik, enn 43 an e lot 41 an, i reste Lespanny, me zot direkter lakonpannyen dan sekter offshore Sesel. Sa de biznesmenn ti ariv isi Sesel le 4 sa mwan e zot ti ganny arete son lannmen le 5 Septanm. Sa ve dir zot in pas sa dernyen 7 zour an detansyon lapolis. Sa ti apre ki Unit lo Lentelizans Finansyer dan Labank Santral, FIU, ti resevwar en rapor lo tranzaksyon sispe oubyen en STR. Labank sa de zonm isi ti dir zot ti'n prezant fo dokiman, pli presizeman sa ki apel en SWIFT transfer an Angle, konmkwa en sonm 200 milyon ero ti'n ganny transfer sorti aletranze lo kont sa lakonpannyen ki zot annan isi. En alegasyon ki Msye Bernard Georges, avoka enn sa de akize, i dir pa korek. Lo sa baz, sa investigation pe kontinyen. Mon pa konnen ki sarz, si pou annan, ki lapolis pou mete. Me senpleman, mon kliyan pe dir, se pa zot ki responsab, zot in ganny sa dokiman sorti kot enn zot kliyan, konmkwa i annan sa transfer ki pe ganny fer, zot in anvoy kot zot labank, e zot in dir zot labank, si larzan i arive, ler i arive, fer zot konnen, and that's, pa plis ki sa. Annan okenn larzan ki'n vreman ariv Sesel dan labank Barclays? Pa lo sa dokiman, non. Ti annan en larzan ki ti'n arive lo en lot tranzaksyon ki zot ti'n fer avan e ki zot in montre mwan dokiman ki toutafe kler, byen, prop, konmkwa zot in ganny pey en sonm larzan ki zot in depoz isi dan zot kont offshore, parey bokou lezot dimoun i fer. Sa de sispe ti ganny arete, zot konpiter portab e telefonn mobil in ganny sezi e i form parti lanket. Apremidi, Biro Attorney Zeneral, ki ansanm avek lapolis pe asiste FIU, ti demann Lakour pour donn zot plis letan pour fer lanket dan sa zafer, akoz zot krwar sa de zonm ti fer fo dokiman labank e ti osi posibleman enplike dan blansisaz larzan. Prosekisyon ti demann Lakour pour pa larg sa de sispe akoz zot riske sov pei e zot osi kapab enterfer avek lanket. Msye Georges ek avoka sa lot Britanik ti argimante devan Lakour Mazistra ki sa de sispe pa poz okenn danze, ki lotorite i devret annan plizyer fason pour asire ki zot pa sov lazistis, parey sezi zot paspor, e ki de tout fason sa de sispe i determinen pour eklersi zot non. Avoka sa de sispe ti ensiste ki prosekisyon pa'n anmenn levidans pour montre lekel ki sa de sispe in trike. Zot ti osi dir FIU pa devret pe servi lenformasyon ki dan konpiter e lo telefonn pour zot al rode si sa de sispe an defo avek lalwa kekpar aletranze. Si sa bann dimoun in falsifye en dokiman e ki i annan laprev zot in falsifye dan dokiman, sarz zot avek forgery e anmenn zot ankour. Si zot in fer en lot keksoz, sarz zot avek. Me si zot pa'n sey ganny okenn larzan, tou sa ki zot ti pe fer, zot ti pe dir avek zot labank, sa larzan pou vini, ler i vini fer nou konnen, mon pa vwar ki rezon zot pe ganny investigate e ki sa profonder sa investigation. Zot de dimoun ki dir ki zot, zot travay avek plizyer lakonpannyen deor e ki zot fer sa ki zot, zot apel bann private placements. E toutafe normal ki zot pran en kantite dokiman, en kantite kontra, serten pou abouti, serten pa pou abouti, serten pou valid, serten pou pa valid, me sa bann ki valid i abouti, sa bann ki pa valid pa abouti. Apremidi toudmenm, Lakour Mazistra ti akord demann prosekisyon e in ordonnen ki sa de biznesmenn Britanik i reste lo rimann ziska ki zot repas ankour le 25 sa mwan.